Right, guys. Ooh, whoa. Better not fall into this. Já. Ég er að taka YouTube-vídeó. Yeah. Svo getur hort á þetta einn daginn og hleið. Look at that lighthouse, guys. Hey! Jo, för tillbaka. We're going back, guys. Vad sa du, Thomas? Okej. Bara hans checka á sig. Checking it out, guys. Wow, look at those scrubs right there. Hey, you're on the YouTube! Alright, thinking about going back. What are you doing, you crazy MFers? You vet. It's crazy, right? What the frick are you doing? Wow, look at that rock formation. Við erum að fara, sko. Wow, look at that bird. God, look at that bird. Við erum að fara, strákar. Hver sagði það? Já. Ben sagði það. Ben. Ben var okkar bytt og Ben var upp á fjallinu og það veit ekki. Ok. Ef að fara til þeirra, eða? Nei, til þeirra, nýra fjöru. Ég get ekki klifra þarna niður með kameruna. Ég festi mig, sko, ég er ekki dögum. Hoppaðu bara. Nei, ekki gera það, ekki gera það. Styrtir lostaði þessi. Shit. Það er allir að fara tilbaka, sko. Síðan mynd... Óttar, ætla ekki að hjálpa honum? Benni hoppaði, þetta er ekki hopp. Já, þetta er ekki neitt, sko. Benni hoppar, þá minna mögulega að rúlla niður áfram. Já, það eru steinar hérna. Já. Og ég meina, þetta er ekki Benni góður stað til að lenda á. Yeah, you go there. I'm gonna fall down. Yeah. Well, we're gonna die now from that. Think about that. Okay. Óttar! Ok.